deziem er-tan, e vwala kot nou adres nou topik konversasion, me avan tou, nou demann ou pou form par nou konversasion. Nimero pou text, i 2 88 89 89. Parey labitid, ou kapav WhatsApp nou ousinon SMS pou form par topik konversasion zordi bomatin. Selebre Global Money Week ki koumanse apartir lindi e termine dimans, le 27. E zisteman, azordi, mo ena gran plezir dan studio pou introdwir avek enn zenn madmwazel, Miss Amy Jean, Vice President of UN Youth Seychelles. Amy, bonzour, kouma sa va? Bonzour Sylvie, bonzour tou dimoun ki alekout azordi. Mo bien, mersi. Enn plezir pou avek ou azordi bomatin. Amy, avan ler nou al dan tou nou konversasion pou selebre Global Money Week, mo kontan vey zaksion, Amy. Premierman, mo pou demann ou, eski ou enn dimoun ki apresie dite, kafe, delo? How do you start your morning, Amy? Well, mo prefere bwar mo juice. Ou prefere Mo dimoun juice. Enn tipe for lor disik gramatin, hein? La, petet mo rod enn ti rekour, enn ti juice natirel, ouswa dan pake mem? Well, vi ki nou ena enn kantite fri lokal an sezon, mo kontan fer mo prop juice. Ah, that's nice. Eski ou ena enn fri prefere ki ou apresie? Pou le moman, passion fruit. Ah, yeah. Ena kantite dimoun ki kontan pran passion fruit, melanz enn tipe avek bann lezot fri lokal. Eski ou enn, ouswa ou kontan ou, si ou pou ek passion fruit, ou ek passion fruit, ouswa ou kontan melanz enn tipe, fer bann experiments, koumsi koze? So far, mo'nn melanz li zis avek bigarad. Ah, enn tipe egrer de bomatin. Wi. Ok, all right. Amy, distrik, e zabitan ki landrwa? Well, mo'nn ne grandi Union Vale, English River. Wi. Epi mo'nn al lekol Bel Eau ziska P4. Epi apre Bel Eau, mo'nn al International School ziska mo'nn fini laba A levels. Wi. Apre A levels, apre mo'nn al liniversite, mo'nn reste Sesel, mo'nn enrol dan bann kours sinwa pou aprann langaz sinwa, epi mo'nn fer bann ti louvraz. Apre, mo'nn al Malaysia pou study financial economics. Ok. E kot ou ti ale pou ou studies liniversite? In Malaysia, kot Sunway University. All right. E konbien lane ou'nn fer laba? Well, mo ti fer, sipoze 3 an, me mo'nn fer 2 an. Mo'nn finn fer mo internship isi pou 3 mwa. Wi. 3 mwa inn vinn enn lane akoz COVID. Mo'nn fini mo last year isi, Sesel. So, ou fini graduate tou kiksoz? Yes, mo'nn graduate last year. All right. So, la prezan ou dan lemond travay. E zisteman, azordi, ou'nn zwenn nou lor sa platform pou nou koz enn tipe lor UN Youth Seychelles e nou pe selebre Global Money Week. Anou koumans avek UN Youth Seychelles enn tipe. Kwa sa vreman pou bann dimoun dan lakour ki pa pe konpran UN Youth Seychelles? Well, UN Youth Seychelles, li enn youth-led lorganizasion non-gouvernmantal. Wi. Nou fer bann proze ki liye avek bann Sustainable Development Goals ki gagn kree par United Nations. E nou promouvwar youth empowerment, youth leadership, e nou bann pillars i pou devlopman nou bann members as well. E ler nou dir empower bann youth Sesel, ler nou pe dir youth, petet bann dimoun pe dakor, pe dir, me ki kategori laz ki nou pe koz la? Eski ena enn klasifikasion ousi enn demarkasion ki ler ou ariv enn serten laz ou bizin sorti, enn tipe lor laz? Well, youth i gagn klasifie from 14 to 32. So, si ou ena 33, sorry, you're old. Ok, Amy. Mo krwar ena dimoun pa pou agree avek ou la, Amy. But when we young at heart. That's a good one. Amy, enn tipe lor petet zot striktir, UN Youth Seychelles, eski ena bann board members, ki manier enn tipe, eski zot gagn konsidere kouma enn NGO? How does it go about? Well, nou gagn konsidere kouma enn NGO. All our members are doing it out of pure volunteering. We do not get paid for any of the projects that we do. So our members zot either working ouswa zot also, zot pe study. So nou ena enn board, nou bann board i consist of nou president, nou vice president, nou bann head of departments, epi nou ena enn board of advisory. E la ou dir mwa head of departments, konbien department nou pe koz lor la? Okay, so we have a newly established governance department. Ok. Nou ena enn marketing department, nou ena nou human resources department, epi nou finance department. Wi. And then we have the projects department, but the projects department falls directly under me as vice president, ek president, Mr. Raymond Loras. Alright, so nou koz enn tipe lor zot parkour. Konbien letan dexistans apepre UN Youth Seychelles inn an existans? Nou fek selebre nou 5 an in January 30th. Wi. Yeah. So, sa enn tipe zot parkour. E obviously, parey ou'nn dir, dan zot lorganizasion, zot ena enn departman ki apel proze. Kantite proze so far ki UN Youth, enn tipe an bref, petet bann ki vreman fer linpak, parey nou dir, ki inn gagn bien resevwar par manm piblik ou mem bann zenn ki swiv zot. Ok, so over sa 5 an, nou ena apepre 20 projects ki nou'nn fer. Nou bann major projects i Silver Lining Project epi the Global Money Week Project. Silver Lining Project i enn ki gagn kree zis par UN Youth Seychelles, whilst Global Money Week i enn kanpagn internasional. Ok. E azordi, parey nou dir, nou pe koz lor Global Money Week. Enn tipe, kwa sa vreman Global Money Week? So, Global Money Week i enn kanpagn internasional ki gagn organize by OECD. Bi sa kanpagn i to bring awareness towards financial education parmi bann zenn. Akoz ki nou war souvan ki bann zenn i gagn neglected or excluded from the conversation relating to financial matters, akoz they're seen as not earning an income. So why should financial matters matter to them? So, during sa semenn ki nou ena, nou bi i ki pou ekip bann zenn avek bann skills, knowledge ek abilite pou zot fer bann bon desizion finansiel. E nou vwar 10 an an existans, Global Money Week, e sa enn lane, zot tem, Build Your Future, Be Smart About Money. Eski sa i enn tem ki zot osi isi, UN Youth Seychelles, zot inn adopte, ou sinon eski zot ena enn ki zot inn localize to Sesel? Non, nou servi tou bann tem OECD. Wi. Nou follow tou bann regilasion. So, nou pe really highlight sa theme sa lane, Be Smart About Money, akoz i fer ou think about your future as well, in terms of sa bann desizion finansiel ki ou fer. Definitivman, e ler nou koz lor finansiel, kantite konversasion ki mo'nn fer avek bann zenn sirtou, e ki zot enn tipe desi parfwa, zot dir zot pa gagn montre ki manier pou zer larzan, budgeting. E si mo pa tronpe, dan lepase, ti ena enn program zot ti pe fer avek bann zelev, si mo pa tronpe, zot ti pe sey petet edik zanfan ki manier pou budget zot larzan, non? Wi, we've had several budgeting workshops avan. Wi. E an 2020, nou ti ena enn parent-child budgeting workshop, kot bann paran ti kapav vinn avek zot zanfan and learn about budgeting alongside. Wi. E sa i really ankouraz bann zanfan, ler zot war zot paran pe pran sa letap pou aprann avek zot. Epi for last year's edition, nou ti also ena nou bann workshops budgeting, nou ti ena pou bann educators as well, pou zot share sa knowledge avek zot bann etidian. Eski sa i pou enn ongoing project petet, akoz demann, eski boukou, kouma zot inn vwar partisipasion? Well, demann ti la, apresiasion ti la osi. Me toultan nou kontan add a new element to nou bann proze, ki nou pa pe all the time zis resikle mem kiksoz. So, nou a gete in the future si nou pou amenn to bring it back si ena sa demann, ouswa si nou pou amenn enn lot kiksoz extra. Extra. Now, slogan for this year, learn, save, earn. Where do we fit in dan sa learn, save, earn? Well, from nou ena enn kantite aktivite ki'nn line up pou sa semenn. Dan nou bann workshops ki nou pou ena, so pou kapav learn more about bann financial systems, maybe budgeting itself, everything ki relie avek finans. Petet ou pa tro interese pou join the financial sector. Me dan lavi nou tou nou pou ena enn financial goal. E sa, that's where we all relate to this subject. E ler nou koz enn tipe, mo pa kone si petet ou pou kapav reponn mwa, petet pou bann dimoun ki pe ekout nou dan lakour, ki pa'nn gagn sans petet pou gagn partisip dan sa program, Ki enn tipe bann konsey ki zot, Amy, zot inn share avek bann zenn, lor kote budgeting, lor kote build your future, parey dir, be smart about money? Ok. Well, nou, pandan sa semenn, nou, it's not just us ki pe share sa knowledge. Nou'nn partner avek bann lorganizasion, kot zot ena bann profesionel pou donn zot bann advice. Ok. So, ki nou fer, UN Youth Seychelles, depi nou'nn introdir Global Money Week to Seychelles, li fer 5 an la, nou ena kwa nou apel bann tracks. Ok. Sa, during sa bann tracks, nou ena zenn, zot al vizit bann lorganizasion. This was before COVID, however. So, depi lane pase, because of COVID, nou bizin bouz tou kiksoz online. So, nou ena bann virtual sessions, kot inn gagn divize par different topics. Although, this year, nou ena four different tracks. Wi. Nou ena economics, business management and accounting, financial crimes track, epi nou ena nou personal finance track. Ok. Nou ena bann diferan lorganizasion dan sa bann field, i ena three in each. Prezan, zot kapav swazir ki zot pli enterese ladan, what they want to learn more about. Ok. E pou sa lane, nou bi kot Global Money Week Seychelles, i pou ki Global Money Week i vinn enn national event, ki pa zis nou ki deryer sa kanpagn. Wi. Me nou also pe pous lezot lorganizasion to get involved. Petet dan fitir, ou pou kapav war kot Global Money Week i gagn selebre an lekol, kot bann teachers kapav highlight the essentials of savings and budgeting. So, sa lane, nou ankouraz bann lorganizasion pou create zot own activities ki nou kapav achieve this year. Nou ena trwa lezot lorganizasion ki help out this year, ki kolabor avek nou. So, actually, merkredi, ozordi, is our most eventful day for Global Money Week. Apart from our usual tracks, nou ena bann lezot lorganizasion ki fer zot aktivite ozordi. Isi, today, we have our financial crimes track, ki pou consist of MCB, FIU ek H Savy Insurance. Apart from that, ena workshops ki gagn organize by ESA. Ena de virtual sessions ozordi, one from 9 to 10 for personal budgeting and management for MSMEs. Ok. Epi from 10 to 11, ena enn QuickBooks session for MSMEs. Tousala i online. Epi 10 er ziska midi, ena enn personal budgeting workshop ki gagn organize par CBS an kolaborasion avek Seychelles Pension Fund. Ok. So it's quite a busy day today. Busy day for you guys, as bann members of UN Youth Seychelles? Well, yes. Nou tou dimoun on board. Everyone on deck, parey nou dir. Yes. Let's just, mo kone nou pou devie enn tigit kot, sorti dan nou konversasion pou Money Global Week, but mo anvi petet enn tipe, pou bann zenn ki pe ekoute ozordi, petet zot anvi kone, be, ki benefis mwa kouma individi, si mo vini pou mo antre dan UN Youth Seychelles? Premierman, ki bann kriter ki zot rode dan bann manm ki pe vinn zwenn UN Youth Seychelles? Well, our main criteria is sa pasion. Ok. Si ou ena sa pasion for you to join, so sa motivasion, akoz, and it's really easy for you to get discouraged. Akoz ou pou war dimoun pa really donn ou sa apresiasion, ou pe donn ou letan, epi toultan ou gagn bann feedback ki dir, "Oh, ti kapav fer sa, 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 sa." Selman, as an NGO, nou napa sa finans. Nou fer sa ki nou kapab avek what we're able to do with the skills on board. So, nou, primarily, we look at the passion. Nou pa get laz, nou pa get profesion. It's just that passion, willingness for you to give back to your community. E petet ki manier bann dimoun ki interese, ki petet la, i dir, "Bon, ok, mwa, mo santi mo ena pou mo ofer UN Youth Seychelles." Ki bann landrwa ki zot, ki bann platform ki zot kapav zwenn pou anrezistre pou zwenn UN Youth Seychelles? Si zot interese pou join UN Youth Seychelles, zot kapav al lor nou website, go under Join Us. Nou ena different criteria. Zot kapav join either as a full-time member, ouswa kapav vinn en part-timer. Part-timer, you're not a full member, but you're not expected to do as many things parey a full-time member. i fer, akoz pou en full-time member, ou bizin participate in at least enn nou bann major projects ki nou ena per year. Epi you also have to participate in your department activities. E zisteman, pou dan sa International, well, Global Money Week, nou vwar 176 pei ti pran par, inn pran par depi 2012, eskize, 176 pei inn pran par depi 2012, 53 milion zanfan e zenn dimoun inn gagn touse depi 2012, e ozordi, pou dir, as of 2021, 119 milion zenn dimoun inn gagn touse par sa kanpagn Global Money Week. E ena 16 200 lorganizasion ki'nn pran par lane pase an 2021. Now, nou koz enn tipe lor aktivite ki zot pe fer pou komemor Global Money Week, eskize. Petet si ou kapav donn nou depi Lindi, kwa enn tipe an detay, kas enn tipe bann diferan program, si permet nou pou koz enn tipe lor la. Ok. So, parey mo'nn dir, nou ena nou bann tracks ki dimoun inn konn nou for. Wi. So, during these tracks, ou kapav get information from bann professionals dan zot field. Wi. Nou ena kat tracks. Nou track inn koumans yer. Avek Lindi, nou ti ena nou virtual lunch, ki nou UN Youth Seychelles, nou ti organiz online. Epi si zot anvi gete, it's also available on YouTube. So nou ena kat tracks. Yer ti nou economics track, ozordi nou financial crimes track, demin nou business management ek accounting track. And Friday, to close it off, it's the most popular track of the week, apparently. It's personal finance track. Yeah. Eski ou vwar ki petet, parey ou dir, ena boukou dimoun ki pli interese dan personal finance? Petet dan ki seksion eski ler zot pe dir personal finance? Eski personal finance kouma enn individiel, mo pe aprann save mo larzan, mo pe aprann budgeting, parey nou dir, mo pe aprann, parey enn tipe zot theme, i dir, "Be smart about my money" pou lefitir. Enn tipe lor la? Well, personal finance is, like the name it entails, it's ou finansman personel. Wi. Whether it be budgeting, savings, everything related to your personal life. E mo krwar sa i popular akoz tou dimoun kapav relate to this topic. Akoz regardless of your age, ou toultan pou ena enn financial goal. Wi. Maybe pou diferan avek enn zenn marmay, avek enn dimoun ki pli gran, petet enn dimoun pli gran pou anvi enn lakaz, enn loto, enn ti marmay pou anvi enn soulie. So, i enn topik ki nou tou nou kapav relate to. Epi, this year, it's an interesting lineup akoz nou ena, for the first time, Fair Trading Commission pe participate, epi nou ena Seychelles Pension Fund, e si dimoun i familie avek nou bann proze, maybe zot pou familie avek Mr Wellington. He donn bann personal financing advice. Toultan nou, we have him for our personal finance workshops. So, si ou familie avek nou bann workshops, ou pou familie avek Mr Wellington. Well of Inspiration, Wellington, enn misie ki donn boukou bann life, parey nou dir, incentives pou kapav build enn tipe, sirtou lor kote biznes e lavi personel, ki manier ou kapav find sa balance, parey nou dir. E sa i inportan sa, Amy, hein? Sirtou dan, petet zot kouma bann, pou kapav dir zot kouma bann zenn, nou fini sot sa laz 32 an. Zot kouma bann zenn, ki manier zot fer sa balans pou kapav, sirtou la ou Vice President of the UN Youth Seychelles, petet ki manier ou fer sa balans ant travay, lavi personel e Vice President of UN Youth Seychelles? Fransman, mo pou dir pa tro easy, pa tro fasil. Wi. Especially si ou enn board member, ou ena plis responsabilite. Ou ena enn departman ki ou ansarz, ou bizin overview the entire organisation, epi la mo ansarz Global Money Week as well. Wi. So it's quite a hard balancing act. Kouma mo fini travay, bizin sot direkteman dan UN Youth Seychelles ziska mo dormi. So, especially avek Global Money Week, akoz Global Money Week, i enn kiksoz ki nou'nn koumans preparasion an Out. lane pase. Ok. So, it's been enn lane difisil, but you have to make the time for yourself as well. E anefe, zot kapav gagn akse avek tou bann linformasion lor www.unyouthseychelles.org, www.unyouthseychelles.org, pardon, e donn enn tipe zot bann diferan proze, parey Amy inn koz lor la, Global Money Weekend, the Silver Lining Project, 100 Day SNG Challenge, kwa vreman sa? The 100 Day SDG, oh, SDGs Challenge, eskize. Enn tipe lor la, ki vreman ti ete sa? So, the 100 Day SDGs Challenge, i kot toulezour ou fer en challenge, ok, in relation to the Sustainable Development Goals. Actually, nou, UN Youth Seychelles, nou pe fer en liv in relation to this, kot tou dimoun kapav partisipe and get involved in the Sustainable Development Goals. Ok. Now, anou koz enn tipe, zot inn dir zot ena boukou bann proze ki zot inn fer. Konsepsion enn proze limem li, Amy, parey ou dir, ou baby, mo kapav dir, i Global Money Week. Ki enn tipe bann preparasion ki zot, zot inn bizin fer pou kapav lans sa proze ou sa semenn? Ok. So, pou nou fer proze, it starts months, months before. It starts with looking for a project coordinator, dimoun ki pou ansarz sa proze. Ok. La, nou ena plis enn striktir for us to go about this. Si ler nou anvi koumans enn proze, nou pou launch, nou pou met enn mesaz dan group. Si you're interested, ena enn form ki ou bizin ranpli, bann kestion pou ranpli, how would you go about planning this project, to promote it, to get lorganizasion pou kolabor avek ou. Epi, nou ena enn board ki consist of board members and one person from our board of advisory. Sa board pou review sa application and they will choose the best person suited on for the job based on what they've submitted. Wi. Apre sa, it's up to the project coordinator pou zot rod zot team members, akoz it's not everyone in the whole of UN Youth Seychelles ki pou on board for sa proze. Nou met enn mesaz dan group, nou gete lekel ki interested in this project. Then we establish our team. Wi. After we have our team, la nou koumans avek bann meeting, nou pran enn initial meeting kot nou gete ki bann lide, ki bann vizion ki nou team ena pou sa proze. Ok. So, our first meeting ti an Out for Global Money Week, kot nou ti discuss tou sa bann kiksoz ki nou ti pou anvi fer for our 50th. E bonpe kiksoz pa gagn realize akoz COVID-19 i ankor la. Me one of our main goals ki pou get organizations on board, sa inn gagn realize. So, we're grateful for that. E ki enn tipe bann, wi, And after that, nou send emails out to organizations. Wi. Akoz sa i pran plis letan pou nou gagn bann collaborators pou join. So, yeah. Enn tipe petet la, parey ou dir, difisil pou gagn bann stakeholders pou travay avek. Parfwa, zot osi, zot ena zot bann duties ki zot bizin fer. Petet kestion ki mo kapav demann zot, lekel bann main stakeholders ki la zot ena, ki depi le komansman, inn toultan faithful avek zot, ninport ki zour UN Youth Seychelles i tap laport, zot pare pou ede. Main contributor, main stakeholders ki UN Youth Seychelles i travay avek? Well, for Global Money Week, i CBS, akoz nou ena mem bi in spreading financial education. Pi nou ena MCB, HIV, actually, ena bonpe zot. Kanmem, enn ler zot pa kapav join, zot donn nou sa sipor. Wi. From the past, nou ena Penlac, from now we ena Seychelles Pension Fund, FIU. So, nou ena bonpe, epi we have some new ones, parey mo dir, Fair Trading Commission, Seychelles Investment Board, wi, la nou ena SRC osi. Epi SA as well. Lor kote sekter prive, eski petet bann lakonpagni, petet kanmem zot pa neseserman pe sponsor financially, nou kone parey nou dir, i inportan pou ena enn finans pou back enn proze. Me selman parey nou dir, lor kote zot devouman, eski sekter prive i interese pareyman ki ou pou gagne dan bann sekter gouvernman? Yes, we get bann support from private sector as well. But Global Money Week pa gagn finanse par any organizations. Pou sa lane, vi ki everything is online, our budget is quite low. Selman, with Global Money Week, nou ti pou servi nou budget as an NGO, mostly. Now, anou koz enn tipe, la nou dir sa semenn nou pe selebre Global Money Week, but what happens after the week is over? Well, nou travay pa fini la. So, Global Money Week is just to highlight, pou promouvwar ledikasion finansiel. Apre sa, nou still nou ena bann travay, bann workshops in relation to financial education. Maybe pa pou lor frontline, akoz nou osi nou ena bann lezot projects, me financial education is still a part of nou bann proze. Akoz i target SDG 4, parey mo dir nou work around bann Sustainable Development Goals, SDG 4 i quality education for all. E mo kone zot ti ena bann program kot zot ti al bann lekol avan. Eski zot pe, parey ou dir, zot toultan pe find innovative ways, me par kont, the youth, if you want to attract the youth, the easier way to get access to the youth is in the schools. How do you, eski zot ena enn partenarya ki zot pe fer avek bann diferan lekol pou zwenn bann zenn dan sa bann lekol? Ki manier i deroule sa? Ou sinon, eski zot pe extend linvitasion pou bann manm dan sa bann lekol? Well, right now, avek COVID-19, nou pa pe tro al dan lekol. So, tou nou bann workshops ki nou fer ki aim pou bann marmay lekol, nou bizin fer online. Me la, avek nou Silver Lining Project ki nou pe al koumanse an avril, nou pou rekoumans al dan bann lekol. Firstly, nou pe al kot business school. Epi, we will go from there. From there, desann down the ladder, parey nou dir. Yes. Now, enn kiksoz mo kontan ou pe nome, malgre petet nou kone sa pandemi ki existe, nou ena COVID-19 ki nou pe viv avek la, i pa anpes zot pou epanouir, pou kontign zot travay ki zot pe fer. How important is digitalization for UN Youth Seychelles? Well, mo dir quite important akoz si nou pa ti digitalize, nou pa ti pou fer any proze. Ou ti pou zis war UN Youth pe poste every now and then, nou pou ti pou mor. Akoz la, tou kiksoz pou nou move online, nou bann meetings i online. E sa i osi, e nou bann members ki zot pa dan Sesel, zot pe study abroad, zot osi zot kapav still be part of nou team. Now, mo kone zot inn koz enn tipe lor zot bann stakeholders ki zot travay, bann partners ki zot travay avek isi Sesel. Me petet lor kote internasional, nou vwar e met UN Youth Seychelles, sa bout UN dan zot nom. Petet boukou dimoun pou demande, be eski zot asosie avek United Nations, ki vreman kolaborasion i ena ant le de, koneksion i ena ant le de, e petet ki enn tipe bann partners and stakeholders ki zot travay avek lor kote lasenn internasional? Okay, so nou, we are not fully associated with United Nations yet, akoz i ena en procedure ki ou bizin fer. Ou bizin ena lofis and everything. Nou napa en lofis as such yet. And nou pe get into that direction yet, but so far, we're not associated with the United Nations. Pi nou ena bann lezot organizasion ki nou kolabor avek internationally. Nou ena IPYG, which is the International Peace Organization Sid Afrik. Epi nou fek koumans avek Project Fuel, ki enn Lenn, where they take life stories of an individual and they just promote it. Ok. Anou, mo vwar, mo pe get enn tipe, mo pe get enn tipe zot aksion la, mo pe get enn tipe zot website. Mo, parey nou koz lor Wellington, please to introduce Board of Advisors. Now, mo vwar trwa dimoun lor zot Board of Advisors, Miss Naidoo, Mr Daniel Gordon e, of course, Mr Wellington. Now, ki enn tipe sa Board of Advisors i fer li, vreman? Well, sa Board of Advisors is zis pou advise nou on our structure e sa direksion ki nou pe al ladan. Parey ou dir, Miss Naidoo i nou ex-president. UN Youth Seychelles, tou nou bann presidents, ler zot fini zot term 2 an, zot pou al lor nou Board of Advisors. Ok. Yeah. So, i kontinielman reste lor sa Board of Advisors, swa i gagn voted in and out? Well, ou bizin seek approval before someone goes on the board of advisors first. All right. Epi, it's up to them si zot anvi reste. Savedir zot kapav indefinitely reste lor board of advisors? Yes. All right. Nou koz enn tipe lor zot mem, zot, UN Youth Seychelles. Konbien manm ena dan zot board? Mo fer Amy get enn, Amy is like, "Oh, no, Sylvie." Of all the tricky questions, that one stopped her. She had to think about that one. Okay. Don't want to leave anyone out now, do you? Problem bomatin. Nou bann manm an total, nou ena, mo krwar, around 34, petet. Ok, wi. Yeah, around 34 members in total. Wi. Pou board members, mo krwar petet dan set. Yeah, set. Set or, yeah, set. Are you sure? No. It's okay. Amy, nou koz enn tipe petet, keksoz mo kontan ou dir, zot ena bann proze ki zot diskite ant zot pou gete si valab, si fezab. E vwala, kot ena tou enn prosedir, parey nou dir, pou zot kre sa proze pou li, the conception of the project, parey nou dir. Si ena enn dimoun andeor ki petet li ena enn proze, petet li santi ti ava ideal pou zot, UN Youth Seychelles, amenn devan e petet li ti ava anvi zwenn, ki bann proze, eski sa dimoun li bizin zwenn zot pou enn serten dele letan, ou sinon li kapav zis amenn so proze kot zot, travay avek zot? Well, from individuals themselves, nou pa'nn really ena bann project ideas. So, pou sa, nou bizin etabli procedure for. Be nou'nn deza gagn petet bann minis, wi, bann minis, bann ministries ki zot vini, zot dir, sa ti pou bon si nou kolabor avek zot for this project. We have this idea. Wi. Prezan nou pou al avek zot, we'll have some meetings, we'll see what we can do, if it's feasible from our end, e how we can work together as a team. Selman la, nou pe esey etabli en procedure si enn nou bann manm, li ena zot prop lide. Akoz ki nou war, kantite nou bann manm, li ena bann proze, them ideas. So, but we don't really have a formal structure ki manier pou gid zot. La, nou pe esey etabli sa procedure pou nou gid sa manm, ki manier zot pou submit zot project proposal and how to build the concept note, tou sa la. Eski petet, mo kone ou dir, parfwa larzan, nou pa dir, li inportan osi pou fer enn proze marse, sirtou la dan sa lemond, ou bizin bann resours pou kapav fer li initiate, parey nou dir, sa bann proze. Eski zot pe travay avek enn lorganizasion internasional, kot zot pe gagn fundings pou initiate serten proze ki zot ena pou lefitir? Non, nou pa pe travay avek any international organization for this moment. Selman, enn de nou proze parey Silver Lining Project, li enn project ki nou apply pou grants avek gouvernman for. Wi. Be bann smaller projects, petet, bann short-term projects, nou servi tou nou bann own funds. Epi nou bann own funds, nou gagn from our membership fees. Ok. Mo vwar enn tipe zot, ou koz zot senk pilie, SDGs promotion. Petet koz enn tipe, konbien SDGs vreman ki zot pe promote? Well, nou sey pou promote tou bann SDGs, but we can only do so much. Wi. Nou focus lor SDG number 4, which is quality education for all. Epi, enn ler ou pou war, nou bann lezot proze, zot also tie in avek bann lezot SDGs, parey Global Money Week. Global Money Week, it's not only SDG 4, be nou ena SDG 8, which is decent work and economic growth. Wi. Epi nou also kolabor avek bann other organizations ki maybe we're not leading the project, but we're just on board helping them out. Prezan it also targets other SDGs ki nou pa vreman tous lor la. Parey lane pase, mo krwar nou ti partner avek Future Arrow epi bann lezot as well, kot nou ti... Bann lezot NGOs, nou pe koz la, wi, bann lezot NGOs, kot nou ti al clean up Perseverance. Ok. So, sa i bann, i related avek bann SDGs, like clean water, life on earth. E parey, mo vwar la, ou dir zot inn deza kolabore avek bann lezot. How often do you guys work avek bann lezot NGOs? Akoz mo kone ena de ler parfwa, ena boukou dimoun i dir, be, ou kone bann NGOs, ena boukou zot ki pe cross lor lipie kamarad, zot pe fer mem kiksoz, mem responsabilite, it's just a different name. How is UN Youth Seychelles different from all the rest of the others? Okay. Well, UN Youth Seychelles, si ou vinn kot nou fer enn proze, ou anvi kolabor avek nou, ou enn NGO, wi, nou open to it. Me selman nou bizin also get our members, si ena sa lintere, if they have the time, wi, to do it. Si ena lintere, sa member dir, "Wi, mo anvi fer sa proze, mo anvi ede," la nou pou ede, akoz nou bizin look at our capacity, nou bizin also prioritize nou bann proze pou nou. Me avan nou, like I said, we've collaborated with other NGOs before, and then we've also, last year, nou ti fer workshop kot nou kolabor avek Meline's Hope Foundation. Wi. But it was for our usual budgeting workshops as well pou bann semi-orphans. So we're open to collaboration with other NGOs. E prosedir pou sa bann NGOs gagn kontak avek zot, eski ena, what are the procedures ki zot go through pou kapav finally materialize en proze avek UN Youth Seychelles? Well, si ou ena ou proze, fode ou vinn avek ou project idea pou nou, fode nou gete si concrete sa proze. Ou apros nou either through our social media platforms, kapav email nou, kapav call nou, apros nou, any of our members pou gagn kontak avek bann heads, swa me as vice president, Remus as president. Epi nou, nou pou ena sa internal discussion pou nou gete if this is a good project, see how it will affect us kouma enn lorganizasion. Epi nou pou also gete si nou kapav gagn enn team from nou members pou ed avek sa proze. E tousala, bann diferan kiksoz ki zot fer lor baz volonter. Nou, mo kontan, mo vwar anba, "Teamwork makes the dream work." Yes. Where does that fit in dan zot lorganizasion? Well, us UN Youth will be nothing without our members. Toultan, they go above and beyond and they continue to surprise and amaze us. Koumsi parey mo dir nou, whether nou pe travay ouswa zot bann etidian. E zot touzour pe fer sa voluntarily pou zot donn zot letan to give back to zot kominote. E zisteman, mo kontan ki ou dir give back to the community. How involved are you guys in the community that you live in respectively, as bann members dan UN Youth Seychelles? Well, for us, being in the community, pou nou, since nou enn youth-led organisation, nou aim to empower bann youth. We give them opportunities, petet zot pa ti pou gagne from maybe, like, in their everyday lives. Parey nou bann proze, parey Global Money Week, Silver Lining Projects, it's just for them to get, like, a different point of view from life, akoz ki nou ar, nou bann proze, they're not things ki ou pou aprann dan lekol. Parey financial management, ouswa ki manier pou balans tou bann diferan dimensions dan ou lavi, parey nou Silver Lining Projects entail. So it's just being involved with the community in a way like that. Eski petet, mo kontan ki ou'nn fer sa pwin sorti kot, parey mo ti dir, ena boukou fwa kot ena bann zelev dan lekol, li santi ki lekol pa pe montre zot ase lor budgeting, pa pe montre zot ase lor konn zot priorite, parey nou dir, dan lavi pou to pay the bills, preparation to become an adult, parey nou dir, in terms of their financials. Now, eski zot, kouma petet sa lorganizasion ki pe push forward sa bann linisiativ, mo vwar kot zot pe push pou, parey nou dir, pou selebre Global Money Week on a national level, eski petet sa osi inkorpor petet curriculum, zot pe negosie, koz avek bann lotorite konserne pou push ki dan lekol, zanfan i aprann how to budget? Well, UN Youth Seychelles, we believe strongly in sharing financial education and getting children well, teenagers involved at an early stage with financial education. So nou pe promouvwar sa as much as possible. Nou pe kolabor avek bann diferan lorganizasion. We've had meetings with the Ministry of Education as well, zis pou nou, just for the collaboration in order for us to work together. Akoz at the end of the day, nou tou nou ena mem goal. Pou nou ena en resilient nation ki ena bann skills ki kapav fer zot fer bann financially sound decisions dan lavenir. Amy, mo ena enn kestion ki antre, anefe, li relie avek sa ki ou pe dir, lor kote ledikasion finans dan bann lekol. Eski petet zot pa ti ava mind fer enn proze pandan letan vakans pou montre zanfan enn tipe pou zer zot bidze? So, eski sa enn kiksoz zot inn deza fer sa? Wi, nou'nn deza fer. Epi nou bann workshops, akoz nou, ler nou fer proze, nou also, nou bizin get the school calendar. Wi. Ki letan pou pli bien, akoz nou pa kapav fer sa ler ena dimoun pe fer zot lexame. So, nou gete what time would be the best, no? So, si nou ena enn lekol in mind ki nou ti a kontan fer sa proze avek, nou get zot, zot supply the students and we just supply the workshops. Eski zot bann manm i pou zis, mo ena enn kestion ki antre, eski zot pe pran bann manm ki zis Seselwa, ou sinon zot pe pran non-Seychellois as well? Well, tou nou bann members i base Sesel. Wi. So, zot pa tou Seselwa. Ok. But they're just based in Seychelles. Ok. 'Cause si ou pe al join enn lorganizasion, maybe sometimes it's best pou ena enn koneksion avek sa pei, or just have a connection. But no, not all our members are i Seselwa. No, no. We have Sri Lankans, we have Indians. We just Diversifikasion dan nasionalite. E si ena petet dimoun ki deor, ki santi zot anvi, bann zenn ki deor, ki santi zot anvi zwenn UNU Seychelles, eski ena enn restriksion ou sinon eski zot welcome bann dimoun overseas osi pou zwenn zot platform? Well, so far we have not had an interest yet from international, from foreigners to join UNU Seychelles. So sa, nou bizin gete when we get to it. We'll cross that bridge when we get there. Yes. Amy, it was an absolute pleasure bomatin pou koz lor Global Money Week. Any last words you want to share avek bann listeners e potential members ki pe ekout zot ozordi, koman Vice President of UN Youth Seychelles? Well, vi ki nou pe selebre Global Money Week sa semenn, si ou ankor interese pou join, it's not too late. You can join any of our workshops, even the ones ki nou pou ena ozordi. Zis al lor nou website ou nou Instagram, nou social media. Just click on the link and register for our workshops. E mo ti a kontan remersie tou nou bann partner lorganizasion ki pe ed nou for this year's Global Money Week. And of course, I would like to thank our members because teamwork makes the dream work. So, thank you. Teamwork makes the dream work. E pou osi ki pe mazinn lor kote Global Money Week, build your future, be smart about money, learn, save, earn. E se sa ki nou pou kit ou avek ozordi pou nou topik konversasion. Nou pran enn ti poz. Bienveni dan nou deziem er-tan, e vwala kot nou adres nou topik konversasion.